Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ekkán beci perecanir hóbor loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Binna fozoror mazé, eçé Amerikar mazé, añí de asé Muhibullah báiyoré kessú maincé eçé asé guli mariyóre cóhid gorí hoói félaiye hoóde yián hóbor faa giyé. Toi beci afsus óiye. Allah taala ye tañíre jonnot nosib gorók. Ar de asé íbar femilire sehet dók. Íbar femilire de asé sobor dók. Yián ekkán beci boro ekkán koumi sodma. Eilla uggúa manúic, zibá niki koumolla kessú ham gorér, zendilla ducmona ducmoni óibo ók, uggúa maincóre kotol gorí felon hoóde yián ekkán de asé nakabile bordac, nakabile mafi ekkán jurum. Yiánor mazé añáttu beci sodma laiggé. Añí mitingot accílam, beci zoruri mitingot accílam. Barbar maincé añáre mesej der kemottún, oinno decóttu yó mesej der de asé. Toi añí thaimor uore juab di no fari, mitingot accílam de etolla buliyóre. Añí ehón miting furaiyóre añí górot no zai. Rastar mazé zeddúror mazé zaga fai, eddúror mazé boiyóre añí e mesej ar rekod gorí koumore dir. 2016 baade lóti añárar koumor hálot entehái bodoli giyói. Añára azi añárar koumor mazé age eilla maincóre maijjé de dóijje de eilla hóbor ókkol beci hom failam. Ehón 2016 baade maincóre dóra fora, mara dóra am ói giyé goi, kotol gora am ói giyé goi de eilla dahá zar. Ehón fisótte 3 mac, 4 mac agottú lóti kemor hálot beci hóraf óiye. Toi añí de asé ekkán statement ó dilam de asé, public statement kemor mutaallik. Kemor mazé zeilla niki mosola ókkol ór, inore de asé rukibálla ki gora foribo de cis yián. Añára ziín niki así, añára ziín niki ham gorír koumolla buliyóre, e de asé Moge zulum gorí de yíanolla buli, militariye zulum gorí de yíanolla buliyóre, e de asé añára ham gorír koumore basaibálla buliyóre, koumore insaf dibálla buliyóre. Lekin aziya añárar zibá niki Muhibullah báiyore maijjé, ya kemor mazé manúic ókkolore mara dóra gorér, iín de asé añárar koumor bútore. Tóile aziya añára zottór mazé koumor hókolla añára de asé tíayi, koumore ze zulum goríbo gorók goi, cahe decór bútottu ók, cahe decór baáttu ók, cahe koumor bútottu ók, cahe koumor baáttu ók, añára tarár hélaf hámica tíaiyum, hámica abas tuliyum, hámica abas bolond goijjum. Añí aziya ekkán koumor loiyóre wada gorí, clear cut wada. Añáttun nizor moutor honó dhor nái. Añí moutore no dhorai. Allaye zindigi diye, mout Allaye dibo. Lekin ze maincé Muhibullah báiyore kotol goijjé, hé manúic ín honó surotor mazé tará sozattu basi no faribó. Taráre zominor bútore golile uddá, taráre incállah niyalaiyóre soza diyaiyum, baiyum de yián duniyar honó adalotor mazé taráre thani loi aiccúm de yián añí aijja koumor loiyóre wada gorír. Ar Muhibullah báiyor de asé femili loiyóre añí de asé aijja wada yián gorír. Añáttun tarálla zeddúr za fore, héddúr zaiyum. Ar ekkán yián aijja wada gorír incállah. An korib kemor bútottu ze mamala ókkol ór, inore hótom gorí fella buliyóre, añí aijja beça tuliyum buliyóre aijja de asé añí wada gorír incállah taala. Añí Abdur Rocid aijja wada gorír. Aij foijjonto alhamdulillah añí ze ham niki átor mazé loiyi, Allaye añáre yiánore fura goijjé. Begoma trafficking or hélaf añára tíayi, human trafficking or hélaf tíayi, Allaye añáre kamiyab goijjé. Óine, e de asé Anuwar, zibá niki dalal accíl, tarár foijjonto de asé añára gola di félaiyi. Óine? Toi koumolla buli ham gorír, koumor hókolla buli ham gorír. Koumore ze zulum gore, tarár hélaf añára tíaiyum. Incállah taala añára kemore fak goijjum. Tuáñra e de asé, tuáñrattún foicá óile hodún óibo tuáñrattún foicá. Tuáñra zeénne ki e de asé fulic fiyada ókkolore de asé tiañ diyóre tuáñra basi faror. tuáñra basi no faribá. No, tuáñrar thiañ ine tuáñrare ham no dibo, tuáñra zetto boro ofisarore thiañ diba dogói. Añí aijja kiliyar gorí hoóidde aijja koumor muúntu. Kiliyar gorí hoóidde tuáñrare koumor muúntu nái. No, Allaye héddur konfidens añáre diyé de Allah buli hoóidde. Tuáñra totali basi no faribá. No, tuáñra kemor bútottún zendilla zoldi faro, zendilla zoldi faro, héndilla gorí nili zogói, kemor mazé cánti aní dogói, tuáñrar basibar honó rasta nái. Añí kiliyar kat gorí hoóidde aijja hotá yián. Honó ekkán dháka cúpa luwa cúpi nái. Há? Tuáñra ze zulum ekkán loi kemor mazé gorór, añí honó gurupor nam no loir, añí honó zar horíkar nam no loir, ze goríbo goró tuáñra, zetto takot óibo goi tuáñrattú, zetto takot tuáñrattú óibo goi, incállah taala tuáñra basi no faribá. Tuáñrar thaim aigiyé goi. No? Añára tuáñrar hélaf tíaiyum. Añí honó gurupor nam no loir, ze tará goré tarár hotá hoóidde añí. Ze gurup óibo goi, cóñço ók goi, boro ók goi, ze manúic óibo goi, ze maincé Muhibullah báiyore kotol gorá báiye goijjé, ar ze maincé kotol gorá báiye, ze tará cámil accíl, ín beggúnore cuni cuni incállah taala añí niyala faiyum. Yián añár kuñça koumolla bóliyore añár mesej. Incállah, sámne aró hotá hoibar asé, aró hotá hoiyum, añí rastar mazé. Incállah taala, yiánor mazé zeddúr za fore héddur añí zaiyum, ar tuáñrar sát lagibo. Zeddúr naki kemor manúic asó tuáñra aijja, tuáñra zodi se nizor bálai sóde óile, tuáñra zodi se nizor amon saito óile, tuáñra zodi se yiánor mazé nizor zodi izzotor hefazot sóde óile, tuáñrar fuain cúaindor, tuáñrar maiyafuaindor zodi se hefazot sóde óile, tuáñra yiánor mazé juri zogói añár fúañti. Incállah taala, añí ham goijjúm, tuáñrare hoiyúm, tuáñrattú ki gorá foribó sis yián. Añí gura kemor maincóttu aijja modot magir. Zedún naki kemor, ar zedún naki añárar Rohingya lidarcip asé gura duniyair mazé, tará beggúnottú modot magir, añárattún zorurot ói giyé goi ehón, kemore saf gorí fella bóliyore, jurumottún. Kemor mazé zedún naki jurum ókkol ór, ín beggún añárattú riport asé. Zedún naki dahá drug supply ókkol ór, ín beggún añárattú riport asé. Hone hone gorér beggúnor list añárattú asé. Beggúnor list añárattú asé. No? Hon hon hoçé hoçé táker, hon hon kemor mazé táker, hon hon góror mazé táker, beggún añárattú list goijjá asé. Incállah taala, tuáñralla bóliyore thaim aigiyé goi, tuáñralla bóli ekkán rasta asé de, tuáñra zoldi gorí kemp cúri don. Tuáñra maincóre mariyore furai no faribá, incállah taala, lekin tuáñrattú fura zagói foribó, tuáñrar thaim fura giyé goi, yián añí tuáñrare aijja kiliyar kat gorí hoóir, aijja yián gura koumore, añí de asé ekkán de asé aijja wada gorír yiánolla bóliyore, incállah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.